Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Vice Gov in Action. Update sa mga proyekto kag programa sa inyong mga opisyales sa probinsya. Vice Gov in Action. Programa nga nagatuyo sa pagpasanyog sa serbisyo nga ginahimo sa nagkalain-lain nga mga ahensya sang gobyerno. Vice Gov in Action. Magatalakay man sa mga isyu kag problema nga ginapadangat sang publiko. Vice Gov in Action. Magadala man sang importante kag mapuslanon nga mga informasyon kag kalingawan. Vice Gov in Action. Upod sa inyong alagad, Vice Governor Jeffrey Ferrer. Diri lamang sa Aksyon Radio Bacolod. Mayong aga sa inyo nga tanan. Ari naman kami sa pag-alagad sa inyo diri sa kahanginan halin sa San Carlos, pakadto sa Hinubaan, sa bilog nga probinsya sang Negros Occidental kag sa madaputan sini nga programa Action Radio. Ang kaupod ko, isa ka gwapito, isa ka macho. Iway na ko i-address mo, partner. Board member Andrew Montelibano. Mayong aga sa tanan, Vice Gov, of course sa aton na gobernadora, baloy ko na nga doga pamati na sa aton kung Domingo. Sa aton upod Gov, may agalan da. Kay Pariboy, no? Of course sa tanan ng na Negrosanon, including Liwat Yapon, Bacolod City. Ha? Including Bacolod. Sa tanan niya nagapamati sa aton programa. Yes. And then ang isa pagid kagwapuhon galupok ang tingog sa kanginan diri sa Action Radio Bacolod. Yes, good morning, Pariboy Vice. Duran. Good morning, Vice. Board, Andrew, morning, mayang aga. Welcome sa aton diri nga Vice Gov in Action, mga ka-action. No? Kag Sige, Pariboy. sugdan tani sa pagpakamuyo ang aton sining Kaya daw hindi kompleto ang aton programa kung daw wala gina. Oo. So sa tanan na sa Lord, liwat salamat sa imo pagatag sa amon sining kaigunan nga makapangalagad liwat sa aton pumuluyo ilabi na sa probinsya sang Negros Occidental. Giyahi kami, update kami kag agud nga makadulong kami gyapon sa mga mapusladon nga impormasyon sa aton nga mga kauturan. Tanan ginapaw namon sa imo pagi sa imo na kasi Kristo amon Ginoo. Amen. Amen. Salamat kid Pariboy. So, anong latest? Latest sa COVID. Unahon ta COVID gid yapon. COVID, oo. Di mo ni ang Omicron aning kwan Pareho, okay. naganubo na aton kaso sa probinsya, nubo na ginagidad. Amo na ganing latest man sa akon nga ano di data daw pila lang ang bago subong 14. Nubo na Kagapon gid subong nagnubo. nubo na gid sa kayo. Kagataas ang nag-ayo. Kag dagdamo ang aton nga record sa vaccination. Especially sa ang Negros Occidental, congratulations sa Negros Occidental. Sa Western Visayas, isa kitang pinakataas sa record sa nabakunahan. Okay, may gin-announce kagapon si Gobernador na pinaka-highest niya diri sa probinsya daw mga 5 Ka mga city. LGUs. Oh, LGUs. Congratulations ang dra mga- highest ang vaccination program. Meaning damo ang nagpabaksin Damo. sa aton. Nagkaga siguro, ina-congratulate ang mga politiko, but mas gusto ko i-congratulate Brad ang mga frontliners na nag-assist Ang ara sa aton vaccination. Kay assist. we can never hindi tayo malabot ang among vaccination kon wala ni nagre-risgo ang aton mga frontliners. Tama So, Pariboy. Kag damo nag-volunteers. Matamat na educate yung tao ta sila naga-voluntaryo niya sila na ang willingness nila ara na di bla board Andrew yes, of course. So, natuuyan ka pamilit. yawang ka pamilit So, tinakita nila kagapon sa SM, gumutok gulpi. Mapapakuna? Kabakuna. So, ako, I'm happy. I'm and happy. then may ginagyan ko da isa ka elementary school nga ano man 12 years old and above ano daw okay. pabaksin. Kag importante plus mo ko chimpo ang pagpapakuna kay ni lang natawag lang nga Omicron variant, bago ni sa variant. Ay huway na gid niya katapusan abi ko na ano ng mga variant naman sa dito sa South Africa ni sa nag-originate. 3 weeks Pero na ning dito nakita dito vice mo kung nabakunahan kaya ang nagakalatnan to nga nabakunahan, mga fully vaccinated, Oh. nang mild ang symptoms. Mild ang symptoms siya.
although nga siling nila ginatunan pa man, although nga siling sila nga daw mas makalalato ni sa kumpara sa Delta variant, pero not as fatal as Delta variant, especially kung bakunado ka. Mugid. No, importante gyapon pagbabakuna. Ikabay pa taning amo na. Kapay pa magamulan na nga kinahanglan mapabaksin gid kamo. So ari naman panawagan naman kami sa tanan nga wala pa nagpabaksin, mabi pabaksin na kamo. Kay araw may nag-expired na lang mga gani di sa aton nga mga bulong. So wala pa man. Actually, Sa- actually nag-expire nga sa atong Wala pa gali. Hindi pa, Attorney hindi Diaz, nga man. pwede pa ito magamit siya. Pwede pa. Near expiration. Near expiration. Until February pa, pwede pa siya magamit ang So, amount ay pa manggali ah. Way So, pa. daw 14,000 buyers. Oo, 14,000 doses lang. Doses. More or less. Kaya Sobra mo 14,000. 14,000 katao. 14,000 doses mo. Oh, yeah. No. Vials. Hindi, doses o bayas? Doses. Doses ko na eh. Doses. Para divide na nila. Kasi isa ka bayal times sa 5 ka nga daan. So more or less, 14,000 divided by 5. That's it. Tamo na. Ikaga, So, basta lang kung may ma-expired daya, kilanlan kanugon. Kanugo, no. Kanugon. na lang, Kung Brad, no? gin-donate na o kung gin-bakal na, pero kanugon. Anyway. So, pwede pa man gali. Up Pwede to pa. January. February. February. So, hindi pa sa, Hindi pa siya. Hindi pa Bisan din mga sa expired. national, bisan sa Pwede national pa. naton, mga expired na nga mga bakuna, so, sunod sa Department of Health, pwede pa siya until February. Nag-expire sa November, Oo. pwede pa siya until February. Tikita mo maski sa canned goods. Oo. Let's May- say may 3 months to November, 6 months Mayara yun. na 6 months. Sa Brad. mga bulong, amo man, may ginbakal hindi ko. ka lang sobra 1 year. May ginbakal. Uti-uti ko kadlaw ko na muna ng aton nga Suryan subong. Okay. Last ko nga biyahe pa Hong Kong, may ginbakal ko nga sausage. Nalimtan ko nga sa latal, sa balay. Ginkaon namon sang nang ligad nga gabi. Pusa ko pa kaisa. Ting expiration date, ano pa man, 2021 man po galing August lang. Okay. Ti kaon pa namon, ti November mas okay pa man kami ah. Okay pa man. Okay pa man. Sa bulong, I know that when they say ang expiration mo is at a certain date, may 3 months na siya yung Pero end of December pa. It will not be specific sa mga ano, basta may ma-expire this ining nga bulan, but pwede pa January. So kanugon pa ina. So ay panawagan naman tadi, and then May harap at national vaccination drive liwat ha. okay. Ito pareho to sa ligad bala. I think to December 15 bala mo may harap naman 30 days na naman. Oo, May mayo national vaccination drive gaga ti ang aton nga national nga record sa vaccination drive naton. Do mga gin-extend nila tas ta December 3 mo. Mga lapit-lapit man na 10 million ang nagpabakuna. Okay. Ang nabakunahan. So daw ang aton din nga kuan aton din nga purpose is malambot naton ang inatawag naton nga herd immunity. Yes, mga 70%. Oo, malambot naton ng 70% sa population nga mabakunahan. Then, subongo, hindi ba lang, ito naghalog-halog na subong, may mga Christmas parties na gani, may mga, gusto natin lang, hindi na mabalik sa amo na lang, sa sitwasyon sa una, lang, tama, gid kabudlay. Ang akon nga amigo kagang best man ko sa kasal higit magpauliho. Mr. Akoy siya, Councilor Akoy siya. Yan, good morning landa. Okay ha? Okay, Councilor good morning landa, brada. Drink up lang sa Facebook live yan ho. Kay gatext ka mo dahil hindi ko matanaw na ang aton messages na kay gina-monitor tani ang cellphone ta sa But anyway, Brad, Action Radio live. since gintandog talang malangkid ng COVID, Hugid. I just would like to extend ang condolences ta Bawa mo gid din isa. sa pamilya sang akon pa kaisa, former mayor sang Ibi Magalona, former board member sa province of Negros Occidental, no, kay Mayor David Lacson, extend gid kita sa province sang aton condolences, no, kay si Mayor David nagtaliwan sang December 3 due to the complications of COVID-19. No? So, that's another example, no, nga wala niya gapili gid ang Why COVID, gid sino gapili? iguon niya. Kita mo si Mayor David Migo tagid na politika kag sa wala grabing inop the nine namon kabalo ka man sinaguro pariboy kag very close man na sa Dis Action Radio. Correct. Ang mga amigo yan na di mga kapamilya diri sa Action Radio digto na permi ko magakilitanay kami da. So daw galain man ang buot ko
muna natabo sa iya puti taga simpatiya kita sa pamilya sang Chimpo sang ila kalisod kag sa pamilya Lacson bao gagmay pangakon niya iyado Dado mo. yado ko. So, nakibot man ko gani. That's why, Pariboy, pag natabo ya, damo mga media ga tinawag sa ako na mag-interview ko, hindi lang sakit man ang buot ta. So, kung diin man na subong to the soul of Mayor David and board member David Lacson, rest in peace. Yeah. Mayo nga tao, mayo nga amigo. Sa press club, sang presidente ko sang press club, dako man na ang iyang na hatag sa amon nga bulig man kag assistant sa when I was the president sang Negros Press Club. Tapos mo lang istoryahon nga tao. No, so Dawaya huwag gidyaga muna iya si Mayor David magbulig mabulig man makakumit daway na pag kami guway mo. Yan kay ti duha ka gabi oy gigugid patulog. Anon tana akong daw very close gid bala. Sang vice mayor na siya ya mayor nako amo na ang grupo kay mga kitahanon nga mga edad bata pa no 46. 46. Ina-recall tablatanan o Amo to sang birthday mo. Kita mo may advices ta to sa iya nga mapa-hospital na siya. Pagka the next day ginpati man ta. Gabi ta na nawag sa iya Mga alas 9. Anyway, sige lang. Amo na Ari na nakasulat sa palad ta. Ayoon ta lang siya, Brad. Nga bantayan niya tadi. Oo. Amo gito. Pamilya ya, kabataan. Mumula na way naman tamay mos na. Correct. So pangamuyuan gid mayo. So Pariboy. Okay. Ang reminders ta gilanan face mask. Okay. Kuan mo to kita kay Dr. Hand wash? Alejandro bla kay na. Simpleng protection sa Ang ato. ining Omicron variant although nga siling way pa man kasulod sa Pilipinas pero hambal ni Secretary Duque nga kuala na delayed lang masulod gini Omicron variant. Kapag Akaton hindi whether we like it or Kapag not. pa hindi lang Whether we like it or hambal pa na sa WHO masulod din siya whether we like it or not. Monitor ko kina sa CNN and then sa isa kapagid British channel bla sa BBC. So amo lang na tanan ang topic. Kaya mo na countries nga na kuan maapektuhan mo. Kag ang ila gidya nga may isa to ka daw ano man in his own opinion niya nagkampante na daw why na sila they don't even care nga daw wala na No normal. daw normal why naga face mask sa ato niya kung gisa ka kalipat gani face mask okay lang na nga wala ta face shield pero kailanlan may ang aton niya face mask hindi gid pag ikalimtan Amo ning nato kung pala. gisa ko gakalipat ko kita mo ko tapat naman ko ni kay tapat naman ko ni kay commander ko mo kay nga kita na interview ko gikakas ko ang akon nga face mask so okay lang na kay mga upod ta nga media ga face mask man sila ako pare maggambal daw hindi ko kasawa kita mo tanan guro ga experience man nga gabalas na diyo kag dason ka katol na siya ang akon pang shave kapag idabi. So basi ma-irritate man bala sa balhas, ginakakas-kakas ko na kung gisa. Nami man, brada. Pag ginahapo ka kay ti ang oxygen nga gina-inhale Ihalin mo na si halin man sa Carbon dioxide na akong nalin sa imong inhaler mo. Correct. yeah. That's why they're saying na siya yung naraka sa auto mo, kagulam ng tao. Anyway, kilanlan ang imo Sige, immune system Pabakuda lang. Amo na kani nga siling ni Dr. Alejandro kay na makumagubo ang COVID variant nga aton nga ang ning Omicron variant aton nga panaming gyapon is face mask. Hand washing, ang health protocol naton lagi gyapon kag bakuna gid. Happy man ko Brad So sa mga ako may Pinoy. distance kita kalayo ko tayo. So Happy man ko Brad sa mga ang kilala ko iban nga Pinoy. Ginagalantaw ko sa Facebook at sa Amerika, hindi naglupad. Mga tao sa palibot nila, yan, wala lang yung face mask. Kung sila yung face mask, yan po. So, hindi ko namin man nga pag-edukar. Domayo man. So, at least safety, may protection sa kaugalingon. Ginaproteksyonan mo kaugalingon mo, at the same time, ka-protection ka man sa iba. Of course.
Okay, so much for that sa COVID ta. Total na basta halong lang kita, amo lang kita. Sige lang gyapon na observe health protocol. Let's go politics naman pare boy. Wow, sadya na yan ang topic ko yan. Grabe no. Ang ini nga mga this 2 weeks, past 2 weeks Ang sa actually grabe nga issues mo sa national nila. national. Ang ako Withdrawal ni ang pronouncement sa amigo ko nga nag-withdraw sa presidential race si Senator Bongo. So well damo man ang amo na insakto gidambal ni presidente nga mas damo ang nasubuan kaysa sa lipay. Pero respetahon ta ang desisyon sang kada isa. Pero until now wala pa officially niya na na withdraw. Actually once nga mag-announce kasi na daw amo nang ginahalang mo. Hindi kinanglan kadto sa Comelec kag kuha mo to. Kilanlan siguro may may timeline na siya may deadline. Is because kung hindi ka mag-withdraw sinada ang sa pag-intindi ko nga ma-include yapon ang imo nga ngalan sa balota. But I think na-include na. Na-include na December 15 paguro. November 15. Hindi daw by December 15 pa nga kwan. Amo na guro. Amo pa na pag-print out nila after sina. After guro may December, last week sang December. Siguro amo na. Why, hindi na kuya very particular sa mga amo sinada pariboy. Bala na kita ya. Na kita nagpastan na kita nga madalagan kita about that. Galing kay ang nakita ko kay Senator Bongo, why labot nga nag-announce siya, sige man bulig gyapon. Even last week, nagstoryanay kami, may gyara sa gani nga ginahambal man siya ako niya, kita na lang tao kung sa 2025, but way kaso kay area mabulig kuya gyapon. So matag saya AXD sa aton sa probinsya, may gin-allocate sa to mga wala talanda ang processing sina mga 2 weeks na manawag landa ang coming from iya nga pundo. So kadamo-damo niya pariboy mabuligan mo. Ay subong mo kita mo mga less fortunate nga mga constituensya magwa lang listing sa DSWD, ma-identify nila may ara. Okay. Sige, mayaman. Amo na inatawag nga malasakit yun. Ang mamangkot, subong mo na Sino man ka-benepisyo sa withdrawal ni Senator Bongo? Well, pila man sila gadlagan da 5 bilog dati kung sino man matinong nga ay dahil sila. Kag sino Hindi mo ang ma-transfer ang votes mo Not all. Not all. Pero namin ko ati ang endorsement sa presidente, importante man mo. Well, oo. Di na makadtong Kaya may endorsements araman na. iban nga situation nga iban abing hindi pa kagiyo kay because nabutang pa sa duwa ka kandidato ang ilang balatyagon. So ara sa tunga-tunga. Gina-explicar ko ni nga kung ang isa ni let's say example si Senator Bongo na withdraw, ang iya ni subong nga suportar ma-focus na sa isa. Sa iyagid kandidato. Kay Timigo yaman ning dual let's say example. Tapos may nag-withdraw nga isa, so ma-focus na sa isa ya ka suportahan. Pero may mga report nga may mga membro na sang PDP laban nga nagsalaylo na sa iban nga kandidato. Mabalaan pa. Amo ta ginahulat pag nila ano pag ginahulat ni sang iba na kay amo na lang ang ginatanaw diri sa mga analysis mo sino ni makabenepisyo sa withdrawal ni Bongo sino sa mga among the 5 candidates sa pagka-presidente isa nagakuanon mo naga-hope man nga sila ang endorse mo Amo gid. Mabalaan tagid na Mabalaan tagid by January guro. Pero ako maski ano man na mag-withdraw man siya because siya man niya gyapon senador nga ara ga perform siya. Ano man yang plano yada. So, the same time, migo taman siya. Gabulig man lang siya gani diriya sa probinsya. So, okay lang na yan, Senator Bongo. Keep up the good work. Kung ano man yung imo plano, ginarespitar tayo na. And I think, in fairness to Senator Bongo, gapaati ko nga he is one na isa ka sa pinakadako atag sa Negros. Oo. So, amo na sili ko pariboy ang mga government official, especially mga national leaders naton, kung ano yung mayo benepisyo para sa Negros. Para sa mga tao,
kag sa pumuluyo sang Negrosanon. Ya mo na yang aton yang priority dira eh. Amo to gani gapon sa report gapon sa General Assembly bla sa UNEGA. Nga damangkot ko gapon kaya ako gapon kapungko di sang programa, mangkot ko lingkot ano ang tindog dira sa UNEGA as far as the national election is concerned, sinong ila suportahan. Buhay pa kuno sa presidente. As president sa presidente UNEGA, kuno, wala pa kuno. Ningkot sa mga senador niya basta ang tindog sa UNEGA is kung sino ang makabulig sa Negros, amo na ang buligan sa partido. Amo na. So, well, gapasalamat man ko sa mga members sa nga UNEGA nga gin-endorse ya nga amon nga tandem ni Gobernador Lacson. So, mga pila man kami, 15 ka mayors man, kag 16 ka vice mayor sa probinsya. Ti ang dire sa North do ubos man. Oo. So, amo na. Kaya si Gob Lab Negros, okay na sila. Leader ni Kung Albi. Diri man niya, kami man ni Maranyon. So, Tita Marilo, ato man to. UNEGA si Tita Marilo eh. Okay. Congresswoman Arroyo. Amo na gani Sa 5th ambal ko. District. So, Amo na ambal ko kay Primo ko Bong Lacson. Hindi ko daw perdita sa postering, pudo daog ta sa endorsement. hindi man naguro tanan nga pustibo tanganta daw ka. Hindi bala daw ay hindi na mo eh. Yawa naman ta sa pangimos, yung bala man ang kumilik bawal na. Oh, isso do ginapagwapo tan lugar, ginabutangan yun sang laway da krunti ko. Butangin na lang isa kadako. Dason matulok, dason niya 5 ka kilometro, ara naman ang isa kadako nga tarpulinda. Di man kilanlan nga kada pusti butangan mo ah. Kumain mo na. May mo na nga gastuhan man nilang ila postering basta lingkod ti inyong poster ato. Okay Primo Bong ang endorsement. Okay na po sila. Okay na. Sige lang kamo da poster. Sige lang kami obra. Correct. Siguro ang kahapon amo na no daw halos kuan gid daw kapilapit 99% guro 98%. 99%. Sa mga membro sa UNEGA nakatambong kapon sa General Assembly. Konsehalis na eh, no? Dala councilors. Kag may mga kandidato gali ang UNEGA nga bag-o nga kandidato no. Mera. Bago nga kandidato. Kita ko to kapon si Michelle Peralta sa Hinigaran. Hinigaran. Oo, Yeah, Hinigaran. oo. Ang bana yan, ito general sa General Peralta. General Peralta mo ng bana niya. Okay. Kung kita mong delikadesa, why na iya mag-assign di when in fact tani before pa i-assign na din niya? Hindi. For delikadesa na iyang kainsindi ng ibanda ginausar na ang isyo nga mo sina. Do pare do nano man niya nga kadamo, man niya nga gadalalagan, basta wala ka lang sa ina nga area, wala ka lang sa ina nga region. Kasimple na sina. Pag maayo mga tao, migo tagid, maayo man ha? Perform lang gin pangabudlayan gani bugal ta pa na gani nga nag-general na. Bugal pa na sa Negros nga nag-general tanawabla tanan yung mga general diri ka makaagi diri nga hindi man taga Negros pero diri na nagpuyo dayon kay ti baloka ang Negros ya pariboy. Board Andro daw ka peaceful place especially diri ka sa lapit-lapit sa Bacolod o ano. Tanawan nyo bala mga PD sa una nga nag-agid eh. May mga nagabakal na sila properties nila nga diri kag diri magpataw hay diri mag-retire. Ay bad gani dire man ka mga asawa. Diri nang asawa. Di way labot sang mga ano diti taga Negros ya damo gin manggwapa. No. Tag, sweet kid ya. Sweet kid ya ho. Si General Kwandan third ID tas blasbong lang. Alin diri third man di sa una bla. Si sino? Nang sa aton subong mata commander bla sa 3rd Infantry Division bla. Aribalo. Di bla asawa na taga Driman. Maayo magtatapart na lang tagay Ilonggo. Kita mo. Di amo na. Pareho sa ginatubang mo daw. Mayo gid magtatap. Mayo gid galing. Tita mo board. Galusot gid ang well anyway, ang ato naman programa pariboy, well politics yo. Kita mo national
At the end of the day, mga tao gyapon na ma-decide. Oh. Sa subong nga matamat mayo gani siguro ang ilang pag promote sang ilang mga programs. Kung ano ang ila platform of government. So dra makita mo nga kung sino ang popular subong. Di ba? Ang ako lang na advice sa mga butante, siling ko i-scrutinize tama yung mga kandidato. Importante, tunaan ta sila, hindi ta magpadala-dala sa mga Number one sa social media. Scrutinize na sila nung mahimo nila para sa aton. Sa aton nga Amo kaso. ginang idugang ko tani kung ano ang mayo para sa probinsya sa Negros Occidental. Antis taunahon ang sa pihak nga region o kung sa Luzon. Abi, mga kauturan tadi, okay, ang tanan niya mayo. Kay mag-abot na di mayo man na tanan programa. Oo. Wala lain na. Why na lain? Tanan na sila suporta man sa sugar industry. Sa industry, sa aton nga palay industry, tanan. Ara man na sila sa Ang question ang question sina pagpungko. So hindi man na madali-dali tagaan ta 2 years kung sino na siya magpungko nga presidente dira ang kagang kunanong pangako ya Kung himuon niya. kag himuon niya. So ang accomplishment mo sa isa ka probinsya lang ma-focus lang kita sa isa ka probinsya pag abot mo da. Anong imo agenda? If you have this 5-point agenda, so within 3 years, pila ka percent ang na tuman mo da. Pinakagwapo sina kung magtatlo ka, okay na na. Oo. That's more than half. Tatlo ka agenda, matapos mo within 3 years, you have again 3 years, pag 6 years mo. Sakto. Hindi man ni ginatawag nga prosamon bala, hindi ta ka mo maakomodar tanan. Pero at least ariyang focus in general. So no, sa mga kandidato, kadamo kandidato nga kung paplastaron mo programa, do halos tanan hapaan mo. hugid. Na anonym siya man, na miracle worker ni sa iya nga do tanan himuon. Ano kayo mo miracle worker? Mabuhi man ang patay kung magpasalig ka. Kapay ng mga mayo humambal? Sperte. Mga mayo humambal kasi kaduda ko na mo. Okay, pero, pariboy, kalapad man siyang kung tanaon mong scope in nationwide eh. Not only nga, pwede mabuligan gid. It's only nga, ang imo naman, ang mga tao nga i-assign mo da. Correct. Amo na ang success na, brother. Oo. Ang success ng isa ka presidente will always depend kung ano na mga klase tao inassign niya sa Inassign lain mo na lugar. da. Hindi naman siya pwede nga sa ito makatodlad-law. Di ba? Correct. So kung mayo tao ya, mayo na babaw. Kung lang imo tao pinamutang taway-way, gid tapat gid eh. Amo gid. Prasina ako ni ikaw presidente. May alter ego kada nga ginutang. Okay. I need within 3 months report sa akon kay kun amoning akon nga programa didto. Now ikaw na naikabalo kung diin nga mga national agencies like for example sa agriculture. O sino ibutang mo da nga secretary, pero secretary nationwide man ni. Dapat may Kilala ang appointment mo in every provinces. Correct. Ano dayang imo da ang programa ko sa agriculture. Ano Ang isa naman programa ko sa health. Man kabalo ka kun itanawon mo lang. Man ang iban man nga regional director, why man gagiyo mo? So ini mga vital role sa imo administration amoning health, ikadua pang bulig tao DSWD, ini naman ang imo man niya infra-related project DPWH amo ni mga principal nga mga main national agency nga makahatag programa kag makahatag development. Pero ti kunway mangagiyo sabton ka man sang regional jutay tao namon di. It all boils down mangyapon sa LGU. Okay. Oo. Di ang guanada nga ang presidente way performance da. Uri. Kaya mga tao yan, di Correct. palo kung ano ang ilang Amo gid. tagaan sang focus. So kilan lang kung sino yang imo da yang appointment, sino man da yang imo nga gin-assign aside from may consultant ka da o kung may ara ka man mas mayo pagid mas malapit ka pagid sa gobernador. Kay ti ang foundation sa aton nga governance ari gyapon sa halin sa barangay level pakadto sa cities and municipalities hasta sa probinsya.
LGU gyapon. Mm. So kung failure ka nga klase presidente, kung ako kung failure ko, mas failure pagid kay nga ang imo gobernador, ang imo mayor, ang imo barangay captain mo ay ga report. Mm. Sakto lamang kumod. Oh, abi kung gusto lang kita magkumod pero kung ginaobra taman ipalo ba those are the things nga kilanlan pisan man kita. Correct. Ako kung gisati kung failure ko ti pero taas kami ni Gob may LGU pa da may mayor daya may debla may so hindi pwede nga magtinudlo anay kilanlan kada isa may obligasyon. Amo na bala sa may business mga project, bala sa national nga mga projects. Kinanglan niya ang LGU ginamo ning labi man mo. Ang LGU kinanglan amo ni sila yang daga present sang project. Hindi ni sila dapat nga dulungan mo lang sila kay basi hindi man lang kinanglan, lang dulungan mo lang ka project Hindi bala dapat consultation niya sa mga LGU. Anong kinanglanon nyo nga proyekto sa inyo sa certain lugar? Na isa lang, Sila na yung kabalo mo. Maski isa lang Pero kung padalaan mo sila sa nga proyekto, para dalaan mo sa proyekto, hindi man lang kinanglanon, way pulos Let's say example, person ni kay Gob gahatag ya sang mga service vehicle sa kada barangay. Ga counterparty pero kilanlanon. Kung may emergency da karon kundi may kapitan da ang imo nga barangay, pwede tuya ka sa pasyente dalon sa ospital. Amo na nga mga programa. So, kung may mga provincial road dira nga daw guba-guba pa matamat pa kayo. So may ara pag galing, may barangay level ka, may pundo man mo. So kung hindi sufisyente ang imo pundo, saka ka man sa municipality kag sa province, mabinuligay kita tanan. So amo nang nami kung ga-cooperar pro kung daw lain ka like sa example, lain ka man nga partido. So sa subong yaway na ni rason niya Board Andro kay ang lab kag ang Isa lang? uliga nag-isa. Kaya mo na ganin siling ko, Brad, last time ng balko, sa tanan nga kapitanes, kabaloy ka mo nga si Gob for the first time, ang muning gobernador nga tag sinyo, sang certain amount every year. That will depend on how fast you can liquidate. Correct. Diba? So, ara na likwidahan nyo lang. Kaya basta ka I-liquidate natuloy nyo kay nga, hindi naman kamo marilisan, kundi kamo ka liquid, hindi kamo ka comply. Uy, may ara pa kamo nga unliquidated ra. So, amo ginapangita. Hindi ka matagaan sa sunod Hindi ka matagaan sang sunod Oh, nga kung assistance, financial assistance or project dira ko yung unliquidated ang imo first nga kuha nga project. So ini ang mga advice na naman niya sa aton LGU. Nga daw pero so far siguro Board Andro do ganami naman kaya kooperar man tanan kagang opisina sang gobernador day open man na sa tanan So, go ba? Kapabati-bati man ko go ba? Kay Vice man lang ko yan. Yung opisina sa Vice Governor, open man. Open man? Bati-bati lang ko po, diritso lang kamo to kay Gobo Amo ginaya pariboy ang nami mo, kay ti may boss ka pa mo. Pero ito yung opisina sa Vice Governor, open man rin Open man. Mga sa masarangan ta lang na daya. Okay man kay kami ni Gob ga cooperate ga tawgan nay kag kunano programa ya sa panglalawigan niya way gidya. Gina-approve niya namon tanan para sa tao nga programa. Pero ang budget sa province, okay na? Approve na? Okay, approve. Okay na yan, Kita mo, early pa kami gani sa gina-target namon nga date. That is 4.7 billion. Plus pagid ang may pagid project ang 4.8 po. May ara na nalipat lang ko sang figure. Okay. Dala amo na tungkol sa nagtaas na tungkol sa Mandanas nga. Namo na 30%. So, kaya mo na Bariboy. May ang kuan kay I don't know dire sa Bacolod kung natapos nilang budget diya. Kay hindi ta gusto maabot ng chimpo bla kay nag-aabot ng isang chimpo nga ang budget mo reenacted budget kaya kay way makatrabaho mayo ang imong sanggunian. Di ba? Sa amot sa Murcia son nakagina na board nga naka-reenacted budget ang Murcia. I think so. No, nakaagi na daw. Reenacted budget, no? Ti kung reenacted budget ka. Balo ka sa mga ka-action naton, ang budget ni sa aton nga local government or probinsya, kung di ni siya maaprobahan on time,
Reenacted ka. Reenacted budget ka. Now, kung reenacted budget ka, kadamo sang mga proyekto nga hindi ma-implement kung Igo reenacted ka budget. sa reenacted. May limitation na ang No, budget. 20, ano ka naman? 220 something, oh. Duma ko na. Dumduma ko na mo kayo daw mo kanin ka mundo kong mursya kaya ko dumdum ko daw nakagin na sila reenacted budget mo. Amot ang Isabela, ang sitwasyon ng Isabela, subong kay daw may mga issue to sa naligad ngang aton dira nga mga GO sa Isabela daw ay masulduhan gyapon. Daw may jutay ito nga issue kay may ginapangayo man ng council Oo. nga Daw pangayo sila listahan. listahan kundi na niya. But anyway, kada isa may ara man na nga Ang ako lang tani nga ang aton nga pumuluyo hindi bala tani Mag-suffer. hindi mag-suffer tungkol sa politika. mogit. Ang politika sa eleksyon tala na awayon na no pero mag-suffer ang pumuluyo ta sa politika amo na masubo-subo na da. Kabay pa nga ma-resolve rin na nga mga issue bala para nga ang atong pumuluyo dito magantos blaw. Oh, so sa dito gid basta politika epektado. Yung perting nga daan subong ang sitwasyon ng 5th district do. Nakita kong 5th district sa bilong nga probinsya, 5th district yung pinakasadya nga eleksyon mo. Masalo sadya kita ng 5th district kaya daw halos tanan nga mga Di masadya man ding bakulod. Sadya gid. Sadya gid ding Sadya man ang bakulod. Sadya gid ding bakulod especially sa akadamo sa mga balantayan pa ni after December na mga development pag ini. Okay gid. Pero sa mo ni Board Andro ara ya kami ga suportar kag amigo namon si Kong Albi day. Of course. Oh. By, ano na ya? Sige lang ya may ara man na diya sila. Oo. Ara lang ta sa likod. Ang kakampanya lang sila, kampanya lang ta. Oo. Ang ako pagiging na yung pasay, maganda mo pagiging eh. Pero sa mga supporters bala, hindi ta magkanto sa personalities. Hindi ta magtira sa personalidad sa mga personality sabi. Hindi lang ta sa issue lang ta. Anong mahimo mo, anong imong plano, anong kuan mo programa. Wala lang personal. Walang personal. Personalay gini. Look at the end of the day, tapos eleksyon gusto mo tapos eleksyon, kinuntrahan na kung magyapon. Kaya kung personal ka, even after eleksyon niya, kontrahan na ginakamo mo. Amogid. Kaya personal mo na naging natandog yun mo. Basiya wala lang personalay. Walang issue lang. Tapos eleksyon kundi pwede pa kamo kamustahan. Pakape, Tanawa pwede ka ba? natabo sa mo ni Gob sang 2016 way kami yaga personalay. Oo. Pagkatapos siya sang eleksyon, nagkita na kami sa airport, kamustahan na kag kupanay pa kami nga duha. Pagkadasal yung eleksyon, danay pa ka mo. Oo, kada sa eleksyon. Amo na iya. Ang kupanayan nyo, Brad, pagtapos ang nagawin tadwa gasto Amo man. gid. Amo gid. Ay, kag manginulsol. Okay, iba nga mga supporters, wala madyaga mo do, sila yung kapadalagan. Wala sila ginang, Ali sila yan. Abi may harap pagigani nga amigo mo to ay mo punggan mo ni ginarespitar ko ganing iya desisyon. Yati, I mean, hindi man sila nga kung miguhay ka mo kag kundo hindi ka mo mag-insindihanay sa lain nga field maugyon ka gidabi. Oo. May nag-text akon pa rin boy. Oo. Yaga daw ginabasol pa kuya abi. Oo. Kung nagimo ang tao sang salaya, basulon mo ko. So, hindi bla. So, Natunigo ko na siya, pero hindi ko na makadikta siya. Oo, Ay, gid. bla. Way man taga, hindi man ta diktador. Kung kadikta Mayo ko lang siya. tayang amigo. Kung kadikta ko siya, hindi kami na may guhay. Correct. May mo daya kung amo na ya desisyon na respetaron ta. Pero Pero, Brad, respetaron niya man desisyon ta. Di ba? Oo. as a leader, Brad, you can ask, you can advise, pero kundi siyang party, wag ka mamili. Way gimay mo. Yan ay diretso mo. Pero, sa iya desisyon, kaya ara sa grupo, kaya hindi siya magpati, may konsekwensya. Yan ay, Nasa nga balatunon niya. Oo. Hindi ba? Ay man mas kung sakit man buot mo kay ginabalan mo man na daw ay man okay lang na respetaranay lang. Hindi mo ya pag-iduso ya sa isa ka tao nga munabi nga way mo gin punggan mga Ang galiyan doon ikaw pang ginabasol. Ako pa yung ginabasol.
itaron nyo kung sino man yang akon updan. Di ba la? Oo. In the first place, dato pag desidera na, way mo na siya nagrespeto. Pero at the end of the day, pagkatapos ni, migo ta na sila yapo. Unless kung ginakabig ko nila, migo man ko nila. Pero kung why? Ay, ang iba niya kakurto, gid sa paminsaron. Kung kainsindi ka lang sa politika, why nisang daog di? Ang daog di makapungko, pero pamangkuta, bla ko na ano man ang resources nga nagulwa siya, ano man ang kapoy nagulwa siya. Hindi mo na yan masiling, perdi ko, pero gamay malaban siya. Pero perdi ka? Amo na lang line ka pamangkot nga though defensive na lang sa imo. Ya bansi pasang kami ni Gob gamay bansi. Puti siya yang bahis Gob perdi ko. Gakadlaw ka lang malaho. Oy, bilog probinsya gamay malang abansi. Pero ang question naglagan ka para magdaog mo. Oo, may kataglagan para nga maka-abansi, gamay si mong kontra. Naglagan ka para magdaog, hindi kay parang gamay lang abansi, ha? Uy, hindi na iya siling rason para na lang na iya sa imo, abi. Nga naglagan ko, pro. Sakit ni kay gamay abansi, natural. Pero naglagan ka para magdaog. Pero kung maglagan ka malang maperdi ka, hindi ka na lang maglagan. Kaya pag nga perde siya niya. Damo, di kwarta kontra mo. Balo ka leksyon kwartahan na yun. Kabalo ka, tanan niya Ricardos, maglagan ka, gilanlan, ara, gid. Hindi mo yung pagrason niya nga na perde ka, kaya damo kwarta kontra mo. Why na iya? Hindi mo nasala ka damo sa kwarta. Dala na iya sa politika, dala na iya sa barangay gani ga kwartanay na subong abi tuod maginaya pariboy. Oo. Di ba la? Siya kumuna sa barangay susnano. Kagi ka man barangay kagawad, kagi ka man naglagan ka kapitan. Why. Tapos lang ko term mo na dahil. Sining ko daw. Why na Why na why ko naglagan kasi ko daw lahat na kwarta. Hindi ka balong kwarta dahil na rumintra ko dahil gaway ko kwarta. Dala na Tapos makumod kang damo bisla kwarta mo. Di balong ka damo sa kwarta. Why question na nami ginaya ang voluntarism, grabe ginaya, saludo ko da. Pero kilanlan, kung mag-volunteer pagintanan, kundi mas mayo. Pero kalipat na ako 3 days before eh. Correct. Kalipat na. Marami lang kung subong ka kampanya. Okay, kato, silin na sa iyo sa taon niya, bo, ikaw number 1 kagin sa amon. Number 1 ka di. 30 anyos na kos politika ya pariboy. Number 1 nga ni tuod. Pero kung pulo ka mo o kung anong kamos pamilya niya, galing kayang 3 digto lang sa ako, 3 man rete abek. Pag abot sa kapang lista, mga akig na hindi sa paglista. Magaway pa na kay ti gusto na ma-leader tanan. Na amo na So, sakto na. Isa. Pag abot sa jimpo na nga rin na sa 3 days before sa eleksyon, alipat na sila sa Popularity mo okay mas mahapos. Pero damo kita mo 1 week pa lang damo na sang mga events nga daw nagbulobaliskad. Ay ang ato niya sige na lang. Ano na lang kita ya basta pakita ta lang performance ta kag paghatag sang aton nga serbisyo. Ang inaambal ko niya ako ya pariboy prangka ko ya hindi ta kamo mapumudar tanan. Parehas man na sa kay Gob. Maskisin, obrada. Hindi matang tanan yung ginapangayo. Okay. Tagdang masarangan. Masarangan pero hindi tanan. Kon patay halin sa Manila, dalon dire, balayran mo pila 50 mil. Ang masarangan ko lang dai hatag, hindi ko na iya mahatag tanan. Hindi mahatag. Basta may mahatag. Tanawon mo ding messages ang kada adlaw sa ako no. Bilog niya nga probinsya. Hindi ta kamo basta may share lang ko. Ano malang na ang masarangan lang yan namon. Kaya ginagani yung mga bagay na kabubuton na iya sa Kabubuto na ya, hindi na ya. Hindi man na obra ya Hindi sa na obra. mga vice-gobernador. Ang aton niyang obrata legislation. Ang programa sang gobernador para sa kabilugan, ang proyekto ya
ang source of funds siya amo na yung obra nato kag maghimo sang layi para sa probinsya. Amo nang Kag check pagid sa mga ordinances sang iban nga banwa kag syudad. Gagi ginasamon kita mo mga resolutions na resolution it's a mere sentiments ordinance gid. ordinance gid for review gina sa Yeah, sanggunian. na review ginaya namon da. Especially ng mga ordinance. Kati ordinance sa kadang involve kwarta mo. Tiyo, Di blangon it's sa a sagin, appropriation. may involve gina appropriation. May ara man niya wala man why man finance bida no pero kung may kinahanglan niya pundo maagi ginasamon. Tiyan mo na ang programa ni Gob. Amo nang papel sang vice governor kag sang sanggunian. Oti bro. Hindi na yan para Hospital magbayad sa bill. hospital mo. Mamot ko lang Oo. Masarangan lang. Kaya nakabuto na Kag, ya. ang iban ginapasalamatan gid. So ang kalipay ta ang pasalamat. Maski landa ya kung amo na makakita taya pasalamat ya gakalipay na kusna. Yung may mga tao kabalang Kay kung sindion mo magbulig kita kag daw ginabuligan mo daga kosmod pati Paghatag mo sa amo na daw. ang balon ko na libot kada sa plaza o kung sa dalan ko makakita kasang ginahatag ko nga bulig. Ito kulang pa, Oo. So daw amo na blang mga amo na pang-insindi nga hindi man tani dapat balang ipasulod sa paminsaron nga Dapat ka isa ka namatag. mayor to may problema ko hindi man na niya makumudar tanan. Dapat isa ay ka- presahon kung ano. Oo. So sa mayor kuya gani pariboyan na ya. Why man ko si ara na dagalinya na sa Oo. Gabi. Atag ka 200 tik balo kang resita to. Oo. Daw pilanak tuig na. Ay daw ka kusmod pa binawi ko Dadi Gabutungay kami nga duwa mo. Tiling ko bala, libot ka mo das plaza, hindi ka mo kakita ni sang ginahatag. Takabubuton lang Yung nga resita to, ginagawa na Kung hindi ka, kay dogis na ko ay, mapalutsan ka ay. Pero kabay pa, ang ginabuligta, gina-appreciar, kabay pa nga nakahatag man nourishment, maski jutay lang, maski pangbakalya lang soft drinks, o kung pambakalya, isa ka bulong at least nakabulig sa iya. Dasan maghatag ka, way ka magasilinga, basta butuon mo ikot sa eleksyon na, way mga kagawa. Away kaya, way kuya, consideration way kuya. Way kuya, tilaw hambala mo sina. Kay kabalo ko, once nga maglumpat ko da iya sa isa ka butang madaog kuya. Oo. Lumpat ka dapit di kay basimbali ka pa mo lumpat. Those are the expressions talang bala nga language no. Sadya mo gisa politika iti political season na subong. Pare boy. Chimpo politika. Tutandro. Sadya na. Mo gidi. Damo na subong mga analysis, mga analyst nga giluwaarin ng mga Nami mati po. Nami mati mga malam sa politika, sa mga kapihan mati ka susga. Kay sadya man ni kay kun ingkaso manggid ang attitude bala nga hindi mo na siya kilala pero kumo kay ang kontraya nag-support sa imo dito sa SPIAC. Dito. Napiktuhan kaya hindi ang imo yang as a character nga manugbulig ka, performer ka, pero ang isa man ka ginashare ko nga it so happen lang yan nag-support ni saya ang isa ka tao pero may kontra saya gali itong lain mga pamilya. May kontra ya dito ya sa piyak sa kontra mo. Ay dulaon ta na bala nga mga attitude. Hindi bla nga ato niya kung sino ang para sa kadamuan kag fit sa sina nga Correct. Ang fit mo na ginaya. ina nga obligasyon. Ako ya pariboy kung hindi na sila ya kauyon sa ako niya okay ginarespetahon taman na. Oo. Digto sila ya sa imo ya kasumpong digto kamo Pero kung nakita nyo man niya para man ni sa performer ni siya, maayo man ni siya, manugbulig man ni siya, salamat. Daw ka galing ka sa para karon do kalayo ta pa malambot na natawag datom lang daw matured na gid ba lang aton mga butante no do ka layo pa muna ang balmo lang ang eleksyon na gyapon sa 3 days before ra gali lain-lain
Makita mo na ang kakulang sa maturity wala naton nga mga butante. Tapos pagtapos eleksyon, sila man na makumod. Oo. O sila man na nagbuto. Sa ginbuto nila, sila man nagbuto, sila man na makumod kag mag-realize ang reklamo. No? So, ang political maturity tamdam layo pagid man na, no? Okay. So, sige lang, respetaron taman nagyapon. Amo man niya gyapon ang ihambal ko, respetaron taman nagyapon ang inyo desisyon. Di ba? Sa pagpili sang kandidato. Ang isa pagid sa ginakuan ko na vice vlog ng kasamigan ba niya, amo man as lagyapon, diya. May ara gid lain gid nga kandidato nga kuan nga mga pungko. Kung kabalo ka lang mapili, may ara gid opisyal nga insakto gid ibutang naton kung kabalo ka lang mapili. Hindi ta niya magsiling nga amo man as lagyapon sa sino na sila mo nas lagyapon. Hindi ah. Pero Yung lain niya. kung isa pariboy, insakto man na siya, pupirdi siya. Oo, nakita. Diri naman kita sa mga greetings na pariboy. So, Tuto Andro, basi may ara ka nga... Ikaw na imo na lang kay alas 12. Anon talang anay. So, pariboy, basi may ara daga greeting sa imo. Nga, importante gid. Ang tanan niya ga birthday subong adlaw. Happy birthday. Kag ti ako ya pagbugtaw ko pagkaagaya ang mass online niya gin-on ko na ka every Sunday. So basi malipat ka mo magsimba o pwede na gani niya sa live malang kamo Facebook live kamo da. May misa man na da kada oras. Amo na ya pagbugtaw ko pagkaaga gina monitor ko na dayon. So happy listening gagatanaw man si Beverly Manang Pangging Rosales. Si Dave Magulangko sa New York, monitor man. Si my sister-in-law, Sandra Ferrer. Kag si Ming, si Ming Gapes. Good day, Action Radio, Vice Gov, Jeffrey. Mayong aga, si Prima, Melchurita Ferrer. Mayong aga man da. Board, mag-greet man sa saton na board, Hariboy. Si Don Pilyado, Ilikin, okay. Ago di imlanda sa inyo, sir. Okay, mayong agaman na. Si Vicente Samiliano, morning. Mayong agaman da, senta. So, sino ni man ang isa? Helmer? Pacho? Helmer. Okay. Board Andro, good morning. Vice Gob, good morning. Mayong agaman da, mera. Kent Gabriel, hasta sa kumod kid daw kamugid. Di sige kumod na lang tadi. Okay sige Kenta. Si Pyre sa Australia pa mayong agalanda. Mar Hubert Amar, Bert mga amigo ko ni sila Carlota. Tapos si sino naman? Hugh Christ Gabriel. Taga Carlota man Hugh Christ Gabriel. Oo, taga Carlota man. Sa Kapihan na. Oo. DK Kapihan. Oo. Tapos si sino? Breedhart. Okay. Hello po. Okay. Si Aming Bering. Mayong agalan na may nga sa Tagalagrang nga daw jutay lang niya nga ako niya pareho. Kadamo ko siyang Sige be, daw nga ka jutay. kadamo ko siyang kono. Nalo sa babaw pag ano, sa tunga ka na nagsugod gani. Ay, susti okay di mo na di amot na no may diferensya ni nga ako nga cellphone guro mo. Hindi kayo isa matabunan sa no kag damo sa mga ads ga ginuwa amo na may ginuwa sa mga ads. Damo na di ang tadi ga great tapos salamat ko. Junjun Lacson. Magapamahaw. John, okay thank you kid. Si Ana, si Ugiyawan man tani. Nick Chua, aming Cadenas Bering. Partner Nick. Si Nick Araman, si Ana Sinuro, may mga reporters ka kandidato daw mapatay gid nga hindi man sila ambot nanuning imo. Sige lang, bailan da. Gahihi man sa punta. Okay lang. Ray Barrioga, Nancy Nermal, Nida Urasco. Nance, mayong lang na, taga Arisbia. May problema ni akong cellphone. Kaya kuan guro kita ko kinabasa mo tunga na kuya damo pas babaw mo. Oo, daw kadamo sang ads sa susikat na gid guro ning inyo Facebook account tay no. Gasululod ang ads na. Ang ads daw hindi ko ma-open ang iban. May aran sa babaw kada ma-off mo sa makili kuan mo sa pro Ay gali. Oo. Abi ikaw bi. May aran na But anyway, jutay na ba pasensya gid nga hindi ko naman mag-greet ang ibanda kay
Oh, ari. Congressman na. Okay, ari pa. Ilan ni sila? Si Sabrina Asonis. Okay, family. Asonis family diri sa Murcia. Bawi mo ni Tuto Andro. No, nang Len Doroteo. Mayong agalanda ha. Okay, si Pablito Benedicto. Okay. Primo, mayong ano lang na. Mayong ugtoda. So, pasensya sa hindi ko gid greet da ha kay ang problema ang cellphone ko. So, Pariboy, damo gid nga salamat, Board Andro. Una sa balita. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,